A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo nzuonx daaih taux Naa^hum da'faam zaang. Naa^hum da'faam zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc orqc. Ndaangc mbuo jiez gorn doqc naaiv buonv Ging-Sou, mbuo lomh nzoih ziqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux ndaangc orqc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yaac dorh mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih ziqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux oc. Yie mbuo laanh jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Meih za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem, yaac maiv goiv yienc. Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en gaux dauh dauh, dongh nzuonx daaih lorz meih nyei mienh. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Fih hnangv nyei korv-lienh yaac dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie porv mengh nyei Ging-Sou waac joux-joux yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv maiv nangc mengh baeqc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh tengx korv-lienh porv mengh haih mengh baeqc, haih bun yie mbuo muangx nyei haih bieqc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh aac, maaih ziex norm dorngx yie mbuo baamh mienh hnamv maiv zaaic, maiv bieqc hnyouv nzengc. Mv baac dongh yie mbuo bieqc hnyouv nyei, dongh yie mbuo hiuv duqv taux nyei dorngx, tov longc bun yie mbuo haih mengh baeqc, haih nitv fatv, yaac sienx Tin-Hungh longx jienv faaux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc hiuv. Tov Ziouv korv-lienh tengx muangx nyei, haiz nyei kuv fienx mienh muoz, bun ninh mbuo duqv Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem, yaac tengx dauh dauh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Yie mbuo jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naa^hum da'faam zaang da'yietv caux da'nyeic Ging-Sou gorngv, Guoqv jienv mienh nziaamv nyei zingh oix zuqc kouv aqv. Maaih gorngv-baeqc nyei sic caux luv daaih nyei ga'naaiv buangv nzengc. Caangv nyei sic yaac maiv dingh. Da'nyeic yiemc, muangx maah! Biaav-bin nyei qiex mbui fiuv-fiuv nyei, cie-yienh guinh-guinh njapc-njapc nyei, maaz tiux mingh lopc-lopc nyei, mborqv jaax nyei cie nji njungx njapc nyei. Naa^hum gorngv taux naaiv deix mborqv jaax cie nyei fangx zeiv, benx loz-hnoi nyei mborqv jaax cie. Se gorngv mborqv jaax cie bieqc zingh gu'nyuoz, meih oix haiz mienh longc biaav-mbin mborqv maaz, haiz cie-yienh nyei qiex yaac haiz maaz tiux mingh lopc-lopc nyei. Mborqv jaax nyei cie nji njungx njapc nyei. Maaih cie biu jiex nyungc-nyungc ga'naaiv, liemh mienh nyei sei yaac biu jiex. Yiem naaiv zaang jiez gorn da'nyeic yiemc porv mengh taux Ni^naa^we Zingh gu'nyuoz nyei fangx zeiv, gorngv-baeqc caux zoux zaqc nyei jauv biux mengh taux naaiv norm zingh nyei jauv-louc, bun cing taux ninh mbuo nyei leiz-fingx. Weic naaiv deix gorn-baengx ninh mbuo zoux ga'nyiec nyei win-wangv, ziux ninh mbuo ciouv haic nyei hnyouv zoux doqc haic, maiv mangc taux ganh guoqv mienh. Ninh mbuo yaac gunv jienv ziex norm guoqv, laaix ninh mbuo nyei hnyouv waaic cingx daaih zoux doqc mienh. Baamh mienh yaac maiv zeiz laaix baamz zuiz ziouc zoux zuiz-mienh. Mv baac ninh mbuo zoux zuiz se laaix ninh mbuo zoux zuiz-mienh. Mienh nyei hnyouv m'daaih waaic, zoux cuotv daaih nyei sic biux mengh taux ninh mbuo nyei hnyouv. Mienh cingx daaih waaic. Weic naaiv mienh zoux nyei cingx daaih biux mengh mbuo benx zuiz-mienh. Yie sienx dingc wuov zanc mienh gorngv taux Atc^si^lie, mienh waaic mienh, zingh buangv nzengc gorngv-baeqc caux zoux zaqc nyei sic. Ih zanc mbuo wuov Meiv Guoqv fai yiem Taiv deic fai yiem Laauh deic, Janx-Zei Guoqv, yaac fih hnangv nyei. Weic haaix diuc? Mbuo se longx haic nyei guoqv fai? Meiv Guoqv se longx haic nyei guoqv zeiz nyei fai? Maiv zeiz. Mv baac mbuo se benx zuiz-mienh. Maiv gunv haaix norm guoqv ndongc haaix butv zoih, yaac se zuiz-mienh. Maiv gunv haaix norm guoqv, haaix fingx mienh, ndongc haaix butv zoih, ndongc haaix maaih wuonh zaangh, mv baac ei Tin-Hungh nyei nza'hmien mangc nor, mouz laanh mienh se zuiz-mienh, dongh qiemx zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, qiemx zuqc Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh yaac maaih fiem-fingx zoux win-wangv, gorngv-baeqc, caux zoux zaqc nyei jauv, weic zuqc mbuo baamh mienh se orqv nyei mienh. Weic naaiv cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo, nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Naa^hum da'3 zaang da'3 yiemc Ging-Sou gorngv, Gemh maaz baeng tiux mingh mborqv jaax, nzuqc ndaauv zaengh zaengh nyei, njang njiec njungx njapc nyei, zuqc daix nyei mienh ndui-ndui wuov, janx-daic nyei se maiv haih saauv maiv zien, mienh zungv ndiqv zuqc se ndorpc. Zuqc daix daic nyei mienh camv haic, hnangv mienh bungx domh yunh. Mbuo naaiv norm guoqv nor, yiem naaiv da'3 zaang da'4 yiemc gorngv taux Ni^naa^we Zingh ga'nyiec nyei fangx zeiv. Ninh mbuo benx ciouv haic, zoux doqc win-wangv, laaix zoux nyei sic ninh mbuo cingx zuqc dingc zuiz. Ih zanc ninh mbuo mienh daic camv, mienh zungv ndiqv zuqc se ndorpc. Naa^hum da'3 zaang da'4 yiemc Ging-Sou gorngv, Ni^naa^we hnangv naaiv nor zuqc daaih weic zuqc ninh se hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn maaih hienx nyei sic camv. Ninh zoux nzueic yuoqc mienh, bungx faatv baeng mienh zuqc mietc. Ninh bangc ninh hienx nyei sic bun ziex norm guoqv zuqc maaic zoux nouh, yaac longc ninh nyei faatv nduov maanc fingx. Ni^naa^we hnangv naaiv nor zuqc daaih weic zuqc ninh se hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, maaih hienx nyei sic camv. Ni^naa^we se hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Maanc guoqv bueix ninh, Tin-Hungh beiv ninh hnangv baamh gen maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Ninh bangc ninh hienx nyei sic bun ziex norm guoqv zuqc maaic zoux nouh. Ninh yaac longc ninh nyei faatv nduov mienh, nduov maanc fingx. Naaiv gorngv taux zoux faatv nyei sic. Mbuo maiv dungx hnamv gorngv zinh ndaangc mienh baaix miuc-fangx se maiv benx haaix nyungc. Baulo gorngv taux miuc-fangx maiv biux mengh haaix nyungc zien nyei ga'naaiv. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'8 zaang da'4 yiemc. Mv baac za'gengh nyei nor, Saadaan gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Haaix ndau fai haaix norm dorngx, haaix norm gorn zaangc yaac baaix naaiv nyungc sic, mangc maengc baaix nyungc baav ga'naaiv, biomv faatv wuom bun mienh longc fai hopv, mbouv guaax, gaanv hei lo haaix. Ni^naa^we se hnangv naaiv nor. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv laaix naaiv deix sic caux ninh mbuo hienx nyei jauv, ninh oix dingc naaiv norm zingh nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax dongh mbuo yiem nyei dorngx, mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei laangz, mbuo nyei mungv maaih naaiv nyungc jauv nyei fai? Maaih baaix miuc-fangx, bungx faatv, biomv faatv wuom bun mienh hopv, mbouv guaax gaanv hei, maaih nyei fai yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei mungv, yiem mbuo nyei deic-bung? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh gorngv laaix naaiv deix sic caux ninh mbuo hienx nyei jauv, Tin-Hungh oix dingc naaiv norm zingh nyei zuiz. Weic naaiv se gorngv mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei zingh, mbuo nyei laangz, mbuo nyei mungv maaih naaiv deix sic, Tin-Hungh za'gengh oix zuqc dingc naaiv deix zingh. Weic naaiv, naaiv nyungc mienh hnangv Ni^naa^we zuqc dingc zuiz, weic zuqc ih zanc ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh. Laauc Yaangh Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, taux naaiv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, jiu-baang benx hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, yaac guen taux naaiv deix sic, maiv zeiz Tin-Hungh zanc-zanc zoux mbuoqc horngh nyei sic. Da'faanh mbuo buatc peix fuc nyei sic maiv doix Ging-Sou, naaic maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, benx ganh dauh zoux, maiv zeiz Tin-Hungh zoux. Naaic se Saadaan zuotc Tin-Hungh zoux duqv nyungc-nyungc sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic da'faanh maiv zeiz ei Ging-Sou njaaux nyei, maiv yiem Ging-Sou nyei sic, Naaic se maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, benx ganh dauh, benx Saadaan zuotc Tin-Hungh zoux nyei sic. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev za'gengh buatc naaiv deix jauv camv jienv mingh. Mienh hnamv cuotv zouv ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, mv baac guangc Ging-Sou nyei waac, guangc Tin-Hungh nyei zien leiz, hnamv taux njien-youh orn-lorqc, naamh nyitc nyei jauv, mv baac maiv hnamv taux siouc kouv weic kuv fienx nyei jauv, siouc kouv weic Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh gorngv taux ninh siemv Ni^naa^we nyei gorn-baengc. Ninh mietc naaiv norm zingh se horpc nyei. Naaiv douc, ninh douc waac gorngv taux mbuoqc horngh haic nyei sic. Weic naaiv yiem da'5 yiemc, da'3 zaang da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie caux meih benx win. Yie oix nzien meih nyei junh faaux gomv meih nyei hmien. Yie oix bun maanc fingx mangc meih laengh gaengv nyei yiem, bun norm-norm guoqv buatc meih zuqc nyaiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie caux meih benx win. Naaiv se benx da'nyeic nzunc dongh Tin-Hungh caux Ni^naa^we hnangv naaiv nor gorngv, weic zuqc ninh mbuo maiv goiv hnyouv. Se gorngv mbuo mangc yiem E^se^ken 38 zaang caux 39 zaang, ninh yaac caux Gokc aengx caux Maa^gokc hnangv naaiv nor gorngv. Atc^si^lie se dongh Tin-Hungh gorngv, Yie caux meih benx win. Maiv zeiz weic zuqc benx maiv sienx Tin-Hungh nyei guoqv, mv baac laaix ninh mbuo zaangc camv dauh zienh. Maiv zeiz weic zuqc ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh nyei guoqv, mv baac laaix ninh mbuo zaangc ganh dauh zienh, zaangc camv dauh zienh. Atc^si^lie oix baaix miuc-fangx haic. Wuov zanc baaix miuc-fangx yaac oix zoux faatv lo haic, maaic fu'jueiv lo haic, maaih hienx auv hienx nqox lo haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih zanc mienh buatc bungx faatv za'gengh maaih qaqv haic. Mangc zaangc horngh mienh buangh zuqc naaiv diuh jauv. Baamh mienh oix hiuv taux hoz nqaang. Baamh mienh oix hiuv taux hoz nqaang nyei sic hnangv haaix, ziouc lorz bungx faatv nyei mienh, zoux faatv nyei mienh mangc gaax ganh nyei maengc hoz nqaang hnangv haaix, dieh hnyangx hnangv haaix, zoux cun-gaeng hnangv haaix, ganh nyei maengc deic-bung guoqv zaangc hnangv haaix. O hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem Taiv deic, yiem haaix norm guoqv yaac buatc maaih nyei. Tin-Hungh gorngv Ni^naa^we zoux faatv camv haic. Yie caux meih benx win. Se gorngv mbuo nyei maengc, se gorngv mienh yiem baamh gen zoux faatv camv, Ziouv yaac caux meih benx win. Se gorngv meih corc sienx zoux faatv nyei jauv, aengx corc mangc maengc, aengx mingh lorz zoux faatv nyei mienh mangc meih nyei maengc, sienx naaic deix jauv nor, Ging-Sou gorngv, Yie caux meih benx win. Tin-Hungh maiv haih ceix fuqv meih nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix mbuo sienx kaux Tin-Hungh ganh hnangv, weic zuqc ninh za'gengh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh maiv oix mbuo benx hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn se maaih ziex dauh nqox, maiv haih maaih yietc dauh. Weic naaiv cingx daaih maiv gengh zien ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn. Maaih ziex dauh sienx Ziouv nyei mienh benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo oix zuqc zaah mangc gaax mbuo ganh. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie caux meih benx win. Yie oix nzien meih nyei junh faaux gomv meih nyei hmien. Yie oix bun maanc fingx mangc meih laengh gaengv nyei yiem, bun norm-norm guoqv buatc meih zuqc nyaiv. Naaiv se Ziouv gorngv mbuox Ni^naa^we nyei guoqv. Fih hnangv nyei, naaiv deix zien leiz yaac donv taux mbuo, taux yie, taux meih, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mv baac corc benx hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, eix leiz mingh lorz ziex nyungc zaangc, mingh zaangc ziex nyungc zienh, mingh sienx ziex nyungc cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo se hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Tin-Hungh oix mbuox meih caux yie gorngv, Yie caux meih benx win. Weic naaiv mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, zaangc Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Yie oix nzien meih nyei junh faaux gomv meih nyei hmien. Ih jaax hnoi mbuo buatc laengh gaengv nyei fangx camv haic. Mienh njiec qaqv funx benx kuh mangc nyei jauv. Mienh buatc laengh gaengv nyei fangx benx kuh mangc nyei jauv. M'jangc caux m'sieqv dorn camv haic laengh gaengv nyei, cuotv zuangx yaac maiv nyaiv, benx hnangv kuh mangc nyei jauv. Atc^si^lie waaic njiec camv mv baac maiv ndongc mbuo ih jaax hnoi nyei mienh. Maiv hnangv mbuo ih jaax nyei mienh laengh gaengv nor. M'sieqv dorn laengh gaengv nyei yiem se benx nyaiv haic nyei sic. Naaiv se Tin-Hungh gorngv taux ninh oix zuqc zoux bun Ni^naa^we zuqc nyaiv. Tin-Hungh gorngv, Yie oix nzien meih nyei junh faaux gomv meih nyei hmien. Yie oix bun maanc fingx mangc meih laengh gaengv nyei yiem, bun norm-norm guoqv buatc meih zuqc nyaiv. Tin-Hungh gorngv laengh gaengv nyei yiem se bun mienh zuqc nyaiv haic, bun laengh gaengv nyei mienh zuqc nyaiv haic. Maiv horpc zuqc laengh gaengv nyei yiem. Se gorngv haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nor, za'gengh oix zuqc laengh gaengv nyei yiem za'gengh nyaiv haic. Mv baac daaux nzuonx ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, buatc laengh gaengv nyei jauv benx kuh mangc oix mangc haic nyei sic. Maiv zeiz benx kuh nyaiv nyei sic. Daaux nzuonx zoux benx hnangv jangx mienh hnangv nor, a'hneiv nyei sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, lungh ndiev mienh nyei hnyouv za'gengh pien yaac leih duqv go haic Tin-Hungh nyei zien leiz. Ih jaax hnoi m'jangc m'sieqv maiv nangc oix zuqv lui-houx, weic zuqv lui-houx se maiv zuqc nyaiv, mv baac mienh maiv oix mangc. Mv baac oix zuqv lui-houx zoqc nyei, laengh gaengv nyei nor, bun mienh oix mangc, mienh oix gan. Naaiv bun cing lungh ndiev mienh nyei hnyouv za'gengh buangv nzengc zuiz, buangv nzengc orqv haic nyei jauv, zanc-zanc oix orqv nyei jauv hnangv. Haaix nyungc benx zuiz, baamh mienh oix zoux. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, se gorngv mbuo maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, se gorngv mbuo maiv longc Tin-Hungh nyei waac, maiv muangx Ziouv nyei zien leiz nor, mbuo mouz laanh mienh maiv gunv haaix dauh yaac baac, gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv laengh gaengv nyei yiem, gunv zoux gunv leih go jienv, guangc jienv Ziouv nyei zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv, Yie oix bun maanc fingx mangc meih laengh gaengv nyei yiem, bun norm-norm guoqv buatc meih zuqc nyaiv. Naaiv se Tin-Hungh gorngv ninh oix zoux bun naaiv norm guoqv, Atc^si^lie, zuqc baaix nzengc aqv. Atc^si^lie domh guoqv domh fingx, ninh mbuo butv zoih nyei jauv caux hatc maaz zuqc baaix nzengc, yietc liuz maiv haih fingv jiez daaih. Maiv gunv benx butv zoih jiex, maaih hatc maaz jiex nyei, mv baac ih zanc zuqc mietc nzengc, zuqc baaix nzengc, yietc liuz maiv haih fingv jiez daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyei ziangh maengc taux zuqc naaiv norm Ziouv dingc zuiz nyei hnoi, za'gengh yietc liuz maiv haih fingv jiez daaih, maiv haih nzuonx daaih lorz Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh ndaangc Ziouv daaih dingc zuiz nyei hnoi, hnangv Tin-Hungh dingc Ni^naa^we nyei zuiz. Naa^hum da'3 zaang da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix zorqv laih hlopv nyei ga'naaiv zoi meih, oix ki meih, bun meih zuqc mienh qaqv mangc. Tin-Hungh bun Naa^hum caux Ni^naa^we gorngv, Yie oix zorqv meih njiec daaih. Yie caux meih doix-dekc, oix wetv cuotv meih nyei jauv bun maanc mienh hiuv. Mienh wetv naaiv norm loz-hnoi domh guoqv nyei ndo wuov ga'naaiv-ndui, ziouc buatc za'gengh cuotv sic doix-diuc nzengc Tin-Hungh bun douc daaih nyei waac. Naa^hum Sou se mengh nyei douc waac. Naa^hum douc waac gorngv nyei. Naa^hum douc taux hoz nqaang ndo wuov ziex baeqv hnyangx nyei jauv. Naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic. Ih jaax hnoi cuotv sic doix ninh douc daaih gorngv nyei waac nzengc. Yie maiv oix la'guaih mangc jiex naaiv dongh Naa^hum gorngv muonc nyei, weic zuqc haih donv mbuo ih jaax hnoi nyei mienh, yaac benx ih jaax nyei fangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Naa^hum Sou biux mengh taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux bun maanc guoqv mienh. Yie hnamv daaih, ninh maiv goiv hnyouv, ninh maiv goiv ninh nyei za'eix. Se gorngv ninh maiv goiv, mbuo zungv kouv aqv. Mbuo horpc zuqc daux gaux weic mbuo ganh nyei guoqv. Tin-Hungh nyei za'eix yietc liuz dunh yunh. Weic naaiv mbuo nyei buonc oix zuqc daux gaux weic mbuo ganh nyei guoqv, weic mbuo nyei deic-bung, weic mbuo nyei laangz, weic mbuo Iu-Mienh, dongh ngaengc Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc naaiv norm zingh benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Yaac gorngv ninh oix wetv cuotv naaiv norm domh guoqv zuqc nyaiv, laih hlopv, caux waaic nyei jauv, yaac zoux bun baamh gen oix mangc jienv. Setv mueiz Atc^si^lie domh guoqv oix hnangv naaiv nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se zien leiz, dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux, lorz Tin-Hungh, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo zaah mangc ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo nyei maengc, ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix? Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo taux setv mueiz maiv zuqc Ziouv dingc zuiz, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ih zanc yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, za'gengh haiz hnyouv mun. Se gorngv yie mbuo caux leih go Tin-Hungh, Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, bun yie mbuo nitv fatv Ziouv, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei muangx yaac ganh Ziouv nyei zien leiz. Se gorngv haaix dauh ih hnoi leih go Tin-Hungh, hnangv Ni^naa^we nyei mienh, tov Ziouv korv-lienh tengx bun ninh mbuo haih nzuonx daaih lorz Ziouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh muangx haaix dauh dauh mienh muoz-doic dongh daux gaux jouh Tin-Hungh yiem ih zanc naaiv, bun ninh mbuo duqv korv-lienh, duqv Ziouv korv-lienh ninh mbuo nyei maengc, yaac bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mienh muoz-doic. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh dongh jorm hnyouv nyei a'hneiv ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv tipv qaqv tipv cong-mengh, bun dauh dauh dongh muangx liuz ei jienv zoux nyei mienh za'gengh duqv Ziouv korv-lienh tengx yaac dorh ninh mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv tengx mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh za'gengh hnamv haic lungh ndiev mienh, maiv oix dingc dauh dauh mienh nyei zuiz. Mv baac se gorngv haaix dauh hnyouv ngaengc, maiv kangv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, za'gengh oix zuqc kouv aqv. Hnangv Tin-Hungh baengh fim oix dingc dauh dauh mienh nyei zuiz, dongh maiv goiv hnyouv nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh muangx, guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv nor, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh yiem dieh nzunc orqc. Baengh orn, Shalom. Yie oix ceng meih Ziouv, weic meih zoux ziangh maengc nyei daaih. Meih nyei njang ziux yie, meih bun yie duqv maaih qiex ziangx. Yie ceng Ziouv, meih njoux lungh ndiev mienh. Yie ceng Ziouv, meih nyei hnamv gengh zien. Maaih norm hnoi yie buangh meih, yie oix guei jienv baaix meih Ziouv. Yie buangh hnyouv buangh eix, oix baaux nzung ceng meih Njoux Ziouv. Yie ceng Ziouv, meih njoux lungh ndiev mienh. Yie ceng Ziouv, meih nyei hnamv Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号27，编码50000。